Haleluya. Selamat pagi semua. Nama berita? Apus pejalai kita da malam enggau orang? Apus, puji Tuhan. Aku lelak meh da malam. Menda aku berdiri tisi jalai nganti orang ke mansa aku. Okay, haleluya. Aram kita sama berdiri. Kitai nyendiaka ati kitai deka muji enggau nyembah Tuhan. Aku ngulu kitai dalam sampi. Apai kami ti di serega Tuhan, semina nuan ti kami puji enggau kami sembah Tuhan. Pagi tu Tuhan kami mai roh kami Tuhan ngagai nuan Tuhan Jesus. Kami mai ati kami ti rindu deka muji enggau nyembah nuan Tuhan. Laban nuan meh Allah Taala ti idup, nuan meh Allah Taala ti patut kami sembah Tuhan. Nadai Tuhan bukai Tuhan ti ti patut kami sembah Tuhan. Terima kasih Tuhan ke awak tu ke ulih endur kami gempuru Tuhan muji enggau nyembah nuan. Terima kasih Tuhan dalam nama Jesus kami udah besampi. Amen. Haleluya. Gaga deka muji Tuhan? Amin. Andal-andal kitai muji Tuhan. Haleluya. Aram kitai betanda ka Tuhan. Hey. Andal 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 Anda me anda oh anak Tuhan Andal anda oh anak Tuhan Andal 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 Anda me anda oh anak Tuhan Tiup ke suling tebang me gendang Kesah teberit bermain kita Aram betanda kitai semua Puji Tuhan ti besai kuasa Andal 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 meh andal oh anak Tuhan Andal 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 meh andal oh anak Tuhan Tiup ke suling tebang meh gendang Tusah temerin bermain kita Aram betanda kitai semua Puji Tuhan ti besai kuasa Puji Tuhan ti besai kuasa Tusah temerin bermain kita Aram betanda kitai semua Puji Tuhan ti besai kuasa Puji Tuhan ti besai kuasa Puji Tuhan ti besai kuasa Amen. Ka sida iya agi lelak bejalai demalam. Nya ke begagai mimit bunyi pagi tu. Uji iya ngena nyawa terumpit Uji iya ngena ajar Tuhan Uji iya ngena belikan Uji iya ngena bebendai. Uji iya. Eloknya bila saudara seiman hidup dalam kesatuan. Betapa indahnya dan betapa eloknya bila saudara seiman hidup dalam kesatuan. Bau rapat, bau rapat di kepala Harun yang terjatuh dan jubahnya turun seperti embunnya dari Hermon mengalir ke Bukit Sion. Ke sana diperintahkan Tuhan agar berkat-berkat dicurahkan untuk selamanya. Oh, betapa indahnya. Oh, betapa indahnya dan betapa eloknya bila saudara seiman hidup dalam kesatuan. Bahu rapat, bahu rapat di kepala Harun dan jubahnya turun seperti embun yang dari Hermon mengalir ke Bukit Sion. Ke sana diperintahkan Tuhan agar berkat-berkat dicurahkan kehidupan untuk selamanya. Oh, betapa indahnya. Oh, betapa indahnya. Oh, betapa indahnya. Betapa indah ya kita nerima berkat dari Tuhan. Amin. Amin. Lepas pengasihan Tuhan, ngau pengerindu Tuhan nya baka ai sungai. Ia nak nemu putus ngapa. Pejak ya ditetak dibagi air ia tetap mengalir, pengerindu ia tetap tetap mengalir dalam penghidup kita. Pengasihan dan Tuhan baka ai sungai. Tik ngulu ke kami ngagai jalai pulai Tuhan. Enti kami bisi tesat Tuhan ari jalai pengerindu Nuan, ari jalai pemenar Nuan Tuhan Jesus. Ingat ke kami Tuhan, pulai ngagai jalai pemenar Nuan. Haleluya. Pengasih Nuan Tuhan baka ai sungai. Ngulu ke aku majak datai Tuhan Jesus. Bai kami semak ngagai Nuan Tuhan Jesus. Ngambika kami ulih ngasaika berkat pengerindu Nuan Tuhan. Ngambika kami Tuhan ulih idup nitihka peneka Nuan Tuhan. Haleluya. Haleluya. Bai aku semak ngagai Nuan, Ka begulai enggau Nuan. Ku ngasai. Megai kami Tuhan terus semak ngagai nuan Tuhan. Haleluya Jesus. Kami datai Tuhan. Ku datang Tuhan dalam altar Nuan berintuka pengudus semua serga Semua Bersugang nyembah Tuhan. pemadu besai Tuhan. Nuan layak dipuji, Nuan layak disembah Tuhan. Laban Nuan ba penuduk ti pemadu tinggi Tuhan Jesus. Terima kasih Tuhan dalam nama Jesus kami besampi. Amen. Haleluya. Kitai ka meri pemeri kitai deka ke pagi tu. Kitai deka enggau lagu pengaga au laban kitai meri enggau pengaga. Kitai deka betanda muji Tuhan lebuh meri pemeri. Arap kitai belagu ke lagu andal andal andal. Amin andal oh anak Tuhan. Amin. Kada Cikgu Winnie. Amen. Teruskan Alina. Nya ya. Nulung betanda. Andal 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 me andal oh anak Tuhan. Andal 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 me andal oh anak Tuhan. Tiu ke suling tebah me gendang Usah kebun bermain gitar Arap betanda kitai semua Muji Tuhan ti besai kuasa. Andal andal ah ya tum sini sini anak Tuhan andal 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 me andal oh anak Tuhan. Tiup ke suling tebah me gendang Gusak keberin bermain kita Arap betanda kitai semua Muji Tuhan ti besai kuasa. Andal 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 eh eh ya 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 Tuhan andal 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 Tuhan. Tiup ke suling tebah me gendang Gusak teberin bermain kita Arap betanda kitai semua Puji Tuhan ti besai kuasa Puji Tuhan ti besai kuasa Puji Tuhan ti besai kuasa. Okey, puji Tuhan. Selamat pagi. Aram sampi kitai. Tuhan Jesus kami terima kasih ngagai nuan. Tuhan ti bekuasa atas semua utai. Nuan ti ngulu, nuan ti ngiring kami dalam pengidup kami, nuan ti endang bekuasa Tuhan. Pagi tu kami nyembah nuan. Pagi tu Tuhan kami nyerah ke diri empu ngagai nuan. Tuhan Jesus enggau pemeri tu kami nyembah nuan mega enggau isi ati kami Tuhan. Nuan merekat ke pemeri tu ngemesai mulia ke nama nuan. Terima kasih Tuhan ati kami diserah ke ngagai nuan. Nuan deka merekat ke Tuhan. Nuan deka ngintu nyaga siap iku pengidup kami Tuhan. Dalam nama Jesus kami besampi. Amen. Amen. Puji Tuhan. Minggu tu program kita KSBC cukup, cukup penuh. Padat nar. Tak jadi semua nya minggu tu entar dah. Jadi pelaba aku bala tinggal berjalai di malam. Cukup gaga. Semua datai adan magang pelaba aku dipeda aku. Bisi sekeda tengah jalai nganti aja. Okey, jadi pelaba aku aku ke pedih isi dah. Jadi rindu begulai. Jadi tahun tu pelaba aku paling mayuh tahun tu. Penuh padang Jubilee tahun tu. Jadi orang ke meda ba tisi jalai, tisi-tisi jalai cukup mayuh. Jadi hari puji Tuhan nadai bisi ujan enda baka taun siti kemari balat enda ujan ngachau pengawa ti gempuru tauka bejalai ba bala mayuh taun siti nya kemari. Bedau tembu kes bisi bedau tembu. Nyadi lemai tu okey nyadi aku minta bala ke nadai enggau. Demalam iya ti enggau demalam sama sampal kitai. Sama sampal datai ba Saint Francis diau dia kita tau parking kerita tunga ngagai Bandar Rial kin ke udah nya bejalai kaki ke nadai tempat alai parking ba Saint Francis neh. Awak ke udah pulai kitai bejalai ngelingi aaa Pejalai tu udah ditentuka sida iya ngagai Everwin kin pulai ke ke baru nadai nadai jauh sekali tu pelaba aku dua kilometer aja demalam empat kilometer nyadi iya ke uhh ka exercise sambil exercise kitai besampi pia mega kitai sama meri uhh selamat Christmas ngagai semua nama nya tadi uhh orang ke diau ba Kota Semerahan tu. Laban malam lagi mega kitai bisi pengerami Krismas ba Fale. Nyadi pukul tujuh agak-agak iya pukul tujuh udah tembu bala ti bepusin bejalai ba bala mayuh dia nya terus ngagai Fale kin nah. Dia bisi pengerami gerija kitai mengambi bagi ba Fale dia didin. Nemu kitai Fale enda sapa enda nemu Fale. Madah. Okey jadi puji Tuhan kitai sama ku meda mood Kristian tau tu ah mood kitai Christmas tauka pengasai ti Christmas chukup rami. Okey pengerami nya tadi dipeda kitai Lalu kitai sama ngambi bagi dalam pengerami nya. Okey nyadi nya gaya program kitai ke sehari tu sampai malam tu hari kitai caroling kemari demalam enggau sehari tu penuh KSBC program kitai Christmas. Kumai kitai bejaku ke pasal ari pun boy. Nyadi ngenang pasal Sunday school. Nadai Sunday school. Pedih kaki sida nembiak ka. Okey, uh, meri sida ya relax hari tu. Kumai kita bejaku pasal Jesus. Dalam runding kita, kita selalu ninga sebedau kita arap mega ninga ke pasal Jesus. Sapa Tuan Jesus tu? Lalu baka ni gaya kitai meretika Jesus tu? Lalu sapa ti meri iya nama Jesus? Nyadi lebuh maya setiap iku kitai nya, ti orang nya tadi nyebut nama ngagai kitai, oh tu sanu ku kitai. Dia nuan nya tadi deka nanya ari ni penatai iya. Oh sapa iya tu ke bendar pengawa iya kitu. Nyadi tiga tanya dalam lebuh maya kitai ka bekelala enggau orang tu dia kitai ka nentu ke iya orang ti amat-amat ulih diterima kitai. Enti orang nya enda kala dikelala kitai, enda kala dipeda kitai, enda kala ditemu kitai, indah munyi ke kitai nyebut iya, kitai enda nemu nyebut iya. Laban nuan enda ngelala iya, enda nemu ari ni penatai iya, lalu nama pengawa tetap nuan nya ragu-ragu ne. Tak datai orang ngagai rumah nuan. Aku Jesus, ku orang nya madah ngagai nuan. Bekeni gaya nuan nyambut orang nya? Situasi ke diatu dah. Aku Jesus ko iya ba mua pintu nuan. Aku tu Jesus ano. Bekeni gaya reaksi kitai? Sambutan kitai. Nyadi lebuh maya aku nyendiaka tu dia nya dalam runding aku. Bekeni aku nyambut Jesus tu? Lalu baka ni gaya reaksi pengidup aku ngagai iya? Nyadi ditu kitai nekanka Jesus dalam Bup Kudus. Aku enda nekanka ngagai Jesus ti ba luar dedin mayuh orang nama Jesus. Ti nuan ngagai menua Pilipin mayuh orang nama Jesus. Ba menua Korea mega madah diri empu, aku tu Jesus mega datai baru. Mayuh mega ba menua Afrika mega madahka diri empu angkat baru baka Jesus, orang mati angkat baru baka Tuhan Jesus. Tang sehari tu aku mai kitai nya tadi ngagai Jesus dalam Bup Kudus. Ukai Jesus ti ba luar ari Bup Kudus tu. Nyadi nama kebuah kitai nekanka nya ngambika kitai nya mereti Jesus ti dalam Bup Kudus tu ti disembah nuan enggau aku. Jesus ke dalam Bup Kudus tu patut didingaka kitai, patut dititihka kitai. Laban dalam pengujung dunya, ku Tuan Jesus mayuh orang nya ka ngelakar diri empu madah diri empu, Oh aku tu Jesus, ku iya. Aku tu meh Jesus datai ari serega, aku tu meh Jesus dianjung ngagai dunya tu. Mayuh. Ni ke Jesus kulit putih, ni ke Jesus kulit hitam, ni ke Jesus kulit nama cuklet. Mayuh. Nyadi kita ninga rita tu. Ngambika sehari tu nuan enda keliru, nadai confuse kurang, dia nuan nya kitai sama merening ngagai Jesus dalam Bup Kudus tu. Sapa ti meri nama nya? Kitai setiap kali kitai Christmas, kitai nya tadi belagu ke pasal Jesus. Ukai hari Christmas aja, indah sehari tu mega kitai nyebut nama Tuhan Jesus dalam puji enggau sembah. Tu ke ditekanka kitai, Jesus dalam Bup Kudus. Aku enda nekanka Jesus ari luar, orang ke ba dunya tu, tang nekanka aram kitai semeda ba Matthew bagi satu ayat 18 ngagai 21. Baka tu ku gaya pengada Jesus Kristus, indai iya Maria udah betunang enggau Joseph. Tang sebedau iya jadi melaki bini, iya betubuh bisi ulih kuasa Roh Kudus. Laban tunang iya Joseph endang orang ke lurus lalu enggai ngemaluka Maria di mua orang mayuh, nya alai iya berunding deka muai Maria ngena chara belalai. Tang lebuh Joseph benung berundingka nya, siku malikat Tuhan pegari di mua iya dalam mimpi lalu bejaku, Joseph, anak David, anang takut ngambi Maria nyadika bini nuan laban iya betubuh bisi ulih kuasa Roh Kudus. Iya deka ngadaka anak lelaki siku, lalu nuan deka meri iya nama Jesus, laban iya deka nyelamatka nembiak iya ari dosa sida. Semua utai tu nyadi kena ngamatka jaku ti udah disebut Tuhan beseruran ke siku nabi. Siku dara bungas deka betubuh bisi, lalu ngadaka anak lelaki siku, lalu iya deka dikumbai Emanuel, reti nya Allah Taala enggau kitai. Aram besampi kitai. Tuhan Jesus, kami beterima kasih ke sehari tu. Kami ulih ninga, kami ulih belajar ke jaku Nuan. Nuan empu ti bejaku enggau kami ke pagi tu, Tuhan. Ku semina nyadika perengka Nuan. Nuan muka runding ati kami ke pagi tu. Awakka Nuan empu ngajar kami. Nuan empu nunjukka jalai lalu ngasuh kami meretika jaku Nuan ke pagi tu. Pemereti kami nitihka jaku Nuan, Tuhan. Dalam nama Jesus kami besampi. Amen. Peda kitai jaku Tuhan ditu ba tanda mirah dia, the key orang ke disebut dalam ayat tu iya nya fokus iya ngagai Jesus. Fokus iya ngagai Jesus. Ti kitai meda ayat satu, kitai meda baka ni gaya cherita Jesus tu nya pansut. Nama Tuan Jesus lalu dipadahka. Tuan Jesus lalu disebut dalam leka jaku tu. Iya ukai befokus ngagai Maria. Iya ukai befokus ngagai Joseph. Peda kitai jaku melikat ditu. Nyadi jaku malikat nya tadi enti kita ngenangka ari pun, aku enda ngambi jaku nya ari pun lebuh baka ni gaya Maria nya tadi, indu tuchi tu tadi iya nya dipilih Tuhan ngadaka siku anak ti nitihka diadaka ulih Roh Kudus Tuhan. Nyadi dia kitai meda baka ni gaya cherita nya nyadi. Indu nya dipilih. Ngambi ke nya tadi ngeluar ka anak Allah Taala. Tuhan ngena Maria tu. Iya enda befokus ba Maria tang ngenang ka pasal anak ke diada iya nya. Ulih kuasa Roh Kudus Tuhan. Joseph mega seduai tu bedau betunang, seduai tu maya nya duai betunang, bedau kawin, reti nya dalam konteks tu dalam bansa orang Jews ti seduai bedau dikawinka, bedau dikawinka agi betunang ukai dikumbai melaki bini. Nya tunang. Konteks tu. Dia seduai nadai kala begulai enggau pangan diri reti nya enda besetubuh sebedau duai iya kawin. Jadi dia nya tadi Tuhan nya ngena Maria enggau Joseph nya ngenataika isi ati Tuhan. Alu peda kitai baka ni gaya melikat nya indah runding Joseph baka nuan enggau aku. Nah, runding ati iya baka ni indu nya tau ngandung ti enda kala begulai enggau lelaki. Runding mensia kitai. Runding ati kitai mensia. Endang sebaka Joseph nya nunjukka iya nya mensia. Baka nuan enggau aku. Maria mega, lebuh maya iya dikangauka Tuhan, Nuan deka ngadaka siku anak ulih kuasa Roh Kudus Tuhan. Baka ni enda utai nya tau nyadi? Ku Maria madah ngagai Allah Taala, Aku tu enda kala begulai enggau laki aku. Menyadi lebuh maya Tuhan ngena Maria enggau Joseph tu, plan Tuhan teratur. Laban nadai bisi uhh nama nya tadi uhh belubang ngasuh sitan ulih masuk dalam pengawa tu. Kitai ngerunding mensia. Runding mensia kitai baka tu, tang runding Allah Taala lain. Nyadi indah Joseph lebuh maya iya nemu indu nya tadi betubuh bisi, tang seduai enda kala begulai. Enggai nyadi indu tu begulai enggau aku laban iya udah ngandung. Adat orang Jews ba maya nya terit amai. Enti indu nya ditemu ngandung, reti nya tadi enti iya sebedau begulai enggau laki ti sepatut iya begulai enggau iya nya tadi lebuh maya udah kawin. Nyadi enti utai nya ngandung nya indu nya ngandung bedau bekawin tauka bedau jadi melaki bini seduai iya, tetap runding kitai nya ati 23. Ngambi iya tauka muai indu nya tauka enda nyadi jadi enggau iya. Runding Joseph baka runding kitai. Nyadi dia nya tadi dalam runding iya negatif. Dalam runding iya dalam siti penemu mensia iya deka muai Maria tu. Enggai jadi indu nya jadi enggau aku pia nya. Tang Tuhan masuk champur laban Tuhan nemu semua utai. Malikat nya dianjung ulih Tala dalam mimpi lalu bejaku enggau Josep secara terus terang, Anang nuan nya tadi muai Maria nya. Anang nuan ngemalu ke iya. Laban lebuh maya nya tadi enti Maria nya tadi nadai laki, iya enggai nyadi plan Tuhan nya tadi enda nyadi. Laban plan Tuhan menyadi indai indu apai nama anak nya patut diada ke indu enggau laki. Enti kitai ketu mih enti kitai nya uhh beranak indu beranak ti nadai laki reti nya tadi lak anak nya tadi di luar nikah. Nya utai kemalu ke Joseph tu tadi. Tang Tuhan masuk champur dalam urusan plan iya. Atur Tuhan. Nyadi dia nyen tadi Tuhan lalu bejaku Joseph anak David ko iya ari peturun David ditu nya tadi kitai meda baka ni gaya plan Tuhan dulu suba sampai ke diatu enda berubah. Joseph anak David anang takut ngambi Maria nyadika bini nuan. Nama kebuah? Dia Tuhan lalu madah ngagai iya, laban iya betubuh bisi ulih kuasa Roh Kudus Tuhan. Iya ukai dikuasa ulih roh mensia, ulih dagin mensia, tang ulih Roh Tuhan laban tu datai ari Tuhan. Menyadi dia kitai meda gaya peristiwa tu nya tadi plan Allah Taala enda nyemetak endar. Nya dikumbai lebuh maya setiap kali kitai ngintu Hari Krismas, mesej iya pengerindu Tuhan. Mesej iya, iya nya ti ngenangka pasal. Allah Taala mai pemaik ngagai kitai. Mesej Krismas nya tadi nengah Jesus tu dia nuan nya bisi pengampunan. Tiga mesej penting ti beguna lebuh maya kitai ngaduka Hari Krismas tauka ngintu Hari Krismas tu. Menyadi dia kitai beratika Jesus tu nya meh di dikelala Tuhan. Dia aku mai kitai bekunsika. Mai kitai betanya ke sehari tu tiga iti tanya. Senang kena kitai kuis sehari tu. Kuis Hari Krismas. Okey, tiga iti jaku tanya nya mai. Kesatu, nama kebuah diberi nama Jesus? Nama kebuah nama kebuah enda nyebut nama bukai dah. Nama kebuah Jesus disebut ditu. Baka kitai mega lebuh maya kitai nya tadi anak kitai nya sebedau iya lahir, sebedau iya nya tadi lahir tauka diadaka, dalam runding nuan tetap nuan deka meri nama. Nadai apai indai nya tadi enda berundingka nadai bisi nama ngagai anak iya. Tetap bisi nama. Nyadi ditu nya tadi nama kebuah Jesus nya tauka diberi nama Jesus. Kesatu, anak nyawa saut dalam ati kita. Sapa orang ti deka diselamatka ulih Jesus? Sapa orang ke deka diselamatka ulih Tuhan Jesus? Ketiga, orang ti deka diselamatka ari nama? Sida selamatka ari nama? Enti aku deka nyelamatka orang nya, reti nya tadi orang nya tau deka mati, tauka pedis, tauka nama, aku tetap deka nyelamatka iya. Nyelamatka ari nama dah? Penemu plan Tuhan teratur ditu. Nyadi tiga tanya nya kita nyaut iya lagi ba pengujung iya. Okey ba pengujung iya oh tu iya pia ku kita. Nemu meh kita diatu au. Tang ngambika kitai nya ngingatka baru jaku Tuhan mulai ke baru, belajar baru ngambika kitai nya pengarap kitai sentiasa ditegapka. Ngambika kitai enda keliru enggau Jesus ba luar dedin. Anang kitai keliru enggau jaku nama nya tadi pada oh aku tu Tuhan Jesus, aku tu Jesus ba luar dedin luar ari Bup Kudus. Au, ngambika kitai enda keliru dalam pengarap kitai. Doktrin ajar pasal Tuhan Jesus tu beguna bendar. Ditu kitai ngepunka pengarap kitai. Kesatu, nama kebuah Jesus diberi nama. Ditu ku iya madah ba bagi 20 bagi satu ayat 21, iya deka ngadaka anak lelaki siku lalu nuan deka meri iya nama Jesus, laban iya deka nyelamatka nembiak iya ari dosa. Nuan deka meri nama Jesus. Nyadi pelaba aku, setiap iku kitai Deka ngenama ka teka meri nama anak tetap bisi reti nya enggau mendalam. Baka apai indai kitai lain suba. Sida mega bisi kebuah meri nama. Enti anak nya tadi karam, oh karan ku iya. Karam anak nya tadi karam lebuh maya dalam pejalai nya ngagai klinik, perau nya lalu karam. Anak nyadi karam ku iya. Ti anak nya dalam pejalai dalam pejalai lalu tebrayan anak nya keluar ari kandung indai iya. Oh Brian meh tadi ukai Brian iya. Brian ku iya. Kita Iban pandai enda kita Iban. Lalu sekeda nya tadi engka bisi ulat ke nai ulat mah anak nya tadi ngimbai iya beranak dia. Nemu bisi siku ulat anak semut deh. Apai iya semut indai iya ulat anak ulat. Bisi. Setiap iku kitai meri anak beguna bendar anak sebarang. Peda kitai Tuhan lebuh maya meri nama chukup nama bebasa ke nama tu. Aaa ngagai orang ti benung ngandung, orang ti ka plan ka bisi anak, anak ti nyebut nama anak sebarang bisi reti iya. Nama kebuah psikologi nya. Anak kitai lebuh nyau besai malu iya dah. Ti nama anak nya tak lain didinga orang nya tadi. Ngawi ke banding anak iya ulat dah. Ii cha takut aku ko iya. Ni enda orang lalu puli iya laban ulat deh. Nyadi ingat kau laban Tuhan Jesus nya berati ka anak tu nama anak tu chukup beguna bendar. Bisi kebuah iya. Bisi kebuah iya. Nama kebuah diberi nama Tuhan Jesus dah? Laban iya nyadi ke penyelamat kitai. Jesus diberi nama nyadi ke penyelamat juru selamat ditu tauka pengelepas. Jesus menyadi iya nya diberi nama laban nya ukai nama ukai Mary enggau Maria nyebut nama Tuhan Jesus tauka meri nama nya. Allah Taala empu. Nuan deka meri iya nama Jesus. Ba Luke bagi dua ayat 11, sehari tu di nengeri David, ba Jerusalem dedin, Juru Selamat kita udah ada iya nya Kristus ti Tuhan. Juru Selamat tauka pengelepas ngagai kitai. Kebuah Tuhan Jesus datai ke dunya menyadi iya nya tu plan Tuhan. Plan Allah Taala besai ari plan dunya tu. Nama kebuah mensia tu udah labuh dalam dosa? Nyadi dosa nya meh ti ngachau kitai, ti ngeruga kitai, kaul kitai enggau Tuhan ari pun, ti mutuska kaul kitai ari pun. Berita manah ngagai kitai menyadi, ngagai semua mensia. Jesus datai ba dunya tu nyadi ka pengelepas kitai. Nya selalu didinga kitai nya. Nyadi dia meh Tuhan Jesus nya tadi mai kitai semak ngagai perintah iya. Beguna bendar lebuh maya kitai beratika nama Jesus lebuh maya kitai ngintu hari Krismas. Nya kebuah pelaba ku jarang orang kitai ba menua tu nyebut nama Tuhan Jesus tauka ngenamaka nama anak Tuhan Jesus. Engka nya bisi siku dua dah. Ti menua Philippines cukup famous lah nama Jesus. Famous amai dah. Nyadi famous amai. Nyadi menyadi kebuah kitai nyebut nama Tuhan Jesus tu sehari tu laban penting ngambika kitai bisi reti ngintu hari Krismas tu. Ngambika kitai enda ngintu iya sebarang demalam lebuh maya bejalai dia announcer nya tadi orang ti meri jaku gerah aku ingat ke tu ku iya. Laban nya mesej lebuh maya bejalai kitai nyengelingi pasar nya. Ku iya madah, beri orang nya Merry Christmas. God love you, Jesus love you. Nyadi lebuh maya Merry Christmas nama Merry Christmas? Merry tu pengaga ne pengerami. Laban kitai ngerami ke pengada Tuhan Jesus datai ke dunya kitu. Bansa bukai enggai ngerami semina kitai Kristian aja. Tang bisi mega mayuh orang ti bukai mega datai dedin mega meda kitai. Menyadi tu utai ti peratika kitai setiap kali kitai ngambi meretika jaku Jesus nya secara peribadi ngagai kitai. Peribadi. Laban lebuh maya kitai nyebut nama Tuhan Jesus, Dia meh kitai beratika orang ka disembah kitai tu orang ti dikarapka kitai. Laban iya mai penyelamat ngagai pengidup nuan enggau aku. Ba Luke sehari tu, ku iya, sehari tu, ba maya diatu hari Krismas. Tu meh ngingatka Krismas nya ngingatka pengada Tuhan Jesus Kristus. Engka nya enda exactly tauka tepat maya ukai 25 Tang dulu kelia forefathers ke orang orang ti pun pengarap tu nya tadi netap ke pemaya hari Christmas tu 25 hari bulan 12 ngambi ke ngingat ke pengada Jesus datai ke dunya tu. Tiga pekara utai ti nyadi lebuh mai Tuhan Jesus ba dunya tu. Kesatu pengada iya, kedua pengangkat iya ari mati, Ketiga iya niki ke serega. Iya nunjukka kuasa Allah Taala ti besai dalam pengidup kitai. Laban iya ti pengelepas, menyadi, dia kitai merening Kristus meh nyadika Tuhan kitai. Nyadi ba John bagi tiga ayat 17. Laban Allah Taala ukai ngirumka Anak Iya ngagai dunya, ngambi Iya ngakimka dunya tang tang ngambika Iya nyelamatka dunya. Peratika enggau dalam. Katika penatai Tuhan Jesus deka ngukum aku? Katika penatai Tuhan Jesus deka bejaika aku? Katika penatai Tuhan Jesus ngelakka aku kediri tauka ngukum aku? Jaku Tuhan John bagi tiga ayat 12 terang bendar madah ngagai kitai, laban Anak Allah Taala ukai ukai laban Allah Taala ukai ngirumka Anak Iya ngagai dunya ngambika ngakim kitai. Kitai selalu ka ngakim diri empu dalam pengarap. Kitai selalu ka nyalahka diri empu dalam pengidup. Oh aku tu bedosa, aku udah bepenyalah, nadai Tuhan ka ngampun aku. Nadai Tuhan deka mai aku pulai baru. Kadang kitai empu nya tadi ketegal pengurang kitai. Menyadi enda nemu baka ni gaya plan besai Tuhan ngagai semua mensia. Ingat, kitai mensia ba dunya tu ukai sempurna. Kitai enda sempurna menyadi Jesus sempurna. Ketegal iya sempurna, nuan enggau aku ulih diselamatka Tuhan. Enti Tuhan nya tadi enda sempurna, baka ni iya ulih nyelamat kitai baka petara bukai, baka tuhan ti disembah orang bukai? Enti iya enda sempurna, iya enda ulih nyelamatka kitai. Jesus sempurna, iya nadai litan, iya nadai bisi menyadi dosa mimit. Nya meh ti nyadika penyelamat kitai seumur pengidup kitai. Perening ngagai dalam agi. Udah mereti kitai nama kebuah Tuhan Jesus diberi nama. Siti tuju aja, nyadika penyelamat nuan enggau aku. Ba luar dedin menyadi, Tuhan Jesus ti disebut sida iya nyadika penyelamat kitai nadai. Engka nya nyadika glamour aja tauka semina nyadika perhatian orang ba dunya tu. Tang Tuhan Jesus tu siti aja kebuah iya datai ke dunya tu. Nama kebuah iya disebut Jesus? Iya nyadika Juruselamat nuan enggau aku. Lagi kitai merening, kitai diselamatka ari nama? Tanya ti kedua, sapa orang ti deka diselamatka Tuhan Jesus dah? Siku dua bansa Judah. Ya, bansa Judah nya dipilih Tuhan. Endang sebagi agi sebagi mega dipilih Tuhan. Indah bala orang Parisi pengajar adat, lebuh maya Tuhan Jesus datai sida enda nerima Tuhan Jesus laban sida agi nganti Messiah bukai ti datai bedau datai. Nyadi Jesus udah datai, Jesus ti Messiah, Jesus udah dichiri Tuhan datai ke dunya kitu. Bansa Judah bedau arap, mayuh sida bedau arap ke Tuhan, bedau arap ka Jesus Kristus. Sida arap ka Allah Taala, tang sida agi nganti Messiah ti bendar. Sida ngumbai tu nya tadi Jesus di diada ba istana raja laban iya peturun David nitihka jaku Torah sida nya tadi. Pia mega ari Bible. Nya ke dianti sida-sida enda nerima Tuan Jesus diada ka ba dulang chapi. Ba kandang chapi ti endur nya tadi endur orang ba baruh dedin. Orang ti miskin. Orang ke nadai rita, nadai reta, nadai pengaya, nadai bisi nama mimit. Sida iya berunding baka nya bansa Jews nya tadi. Sida agi nganti penyelamat diatu. Tang sekeda bansa Judah, bansa Jews orang Israel, agi arap, mayuh sekeda mega arapka Tuhan. Mayuh sida iya nemu Allah Taala mega, nemu Tuhan Jesus tu. Menyadi, tu sebagi iya. Tuhan datai deka nyelamatka orang Judah. Tang baka ni gaya dunya dah? Baka ni gaya mensia bukai dah? Diselamatka Tuhan, diseliahka ari Allah Taala. Peda kitai ari Bup Kudus tu. Ba Isaiah bagi 45 ngagai 22, ari pun penyanggup lama sebedau Jesus diada, jaku tu enda enda bisi. Ti ngenang ke pasal pulai ngagai aku diatu, ngambika kita diselamatka. Semua kita mensia ti di serata dunya, semina aku siku aja ti Allah Taala. Semua mensia menyadi. Ukai bansa orang Jews aja. Tang bansa bukai nuan enggau aku plan Allah Taala nyelamat ke semua mensia ba John bagi tiga ayat 16 laban Allah Taala balat rindu ke mensia nya nunjuk ka rindu ke dunya, dunya nya kitai mensia. Iya nganjung anak tunggal iya empu iya nya Jesus Kristus datai ke dunya tu. Nya kebuah nuan enggau aku chukup reti bendar chukup beterima kasih ngagai Tuhan ulih nemu Jesus ti nyadika penyelamat ngagai semua kitai. Iya nadai bechiping. Iya semina nyelamatka nuan nya tadi bedau nemu Tuhan, nuan nemu Tuhan, diselamatka. Dini endur orang bukai ke bedau diselamatka enda? Dini endur bala kaban belayan kitai bedau nemu Tuhan? Dini endur sida iya? Kitai meda ba Matthew bagi uhh menyadi kitai meda ba uhh nama nya tadi uhh Isaiah bagi semilan ayat enam ti ngenang ke pasal kitai meda Isaiah tu tadi semua mensia diselamatka oleh Tuhan. Ketegal nama empat nama ti disebut ditu. Kitai meda ba Isaiah bagi semilan ayat enam ditu. Semilan ayat enam. Nama ti disebut Tuhan ditu ngenang ke pasal nama Tuhan Jesus. Empat pangkat ti disebut ditu. Iya deka dikumbai Pengajar Sidi, Allah Taala ti Pemadu Bekuasa. Apai ti meruan belama Raja Pemaik. Pengajar sidi is a counselor ti meri bimbingan ngagai kitai ti nunjuk ke jalai ti bendar. Iya ti pemadu bekuasa, He is the Almighty. Tuhan mega nyadi ke pemaik, Raja Pemaik kitai. Menyadi sapa orang ti deka diselamatka Jesus? Semua mensia. Ba John bagi sepuluh ayat 16 ku iya madah, Aku bisi bedus ti bukai, ti ukai ari raban tu. Aku enda tau enda mega mai sida lalu sida deka mendingka nyawa aku. Nya alai sida deka nyadi siti raban enggau siku aja pengibun. Dalam agi meretika jaku Tuhan tu, Aku bisi bedus ti bukai. Kelimpah ari orang Judah, nuan enggau aku orang bukai deka diselamatka Tuhan. Tang sida tu sama anembiak Tuhan. Kitai sama anembiak Tuhan digaga Allah Taala. Tang kitai bansa bukai, ukai bansa orang Judah, ti dikumbai bedus ke bukai. Bedus tu iya nya orang ti tauka mensia ditu disebut ditu. Lebuh meh mensia arap ke Tuhan, semina kitai nya bepanggai ba siku pengibun aja, iya nya Jesus Kristus. Ba John bagi sepuluh ayat sepuluh Aku tu pengibun bedus ti badas. Aku tu pengibun bedus ti badas ku Tuhan. Nyadi, terang ba kitai, sapa orang ti deka diselamatka Jesus, bansa Judah endang dipilih Tuhan enggau bansa bukai. Menyadi nuan enggau aku. Atur Allah Taala iya nya lengkap. Atur Tuhan ngambika setiap iku orang diselamatka ulih Jesus Kristus tu. Ketiga, tanya ti ketiga. Nemu kitai ke dua iti tanya tadi, nama kebuah Jesus Kristus disebut Jesus tauka diberi nama Tuhan Jesus? Lalu nama Nama sapa orang ka diselamatka Tuhan Jesus? Kati ke nya siku dua orang ke lurus aja? Enda, orang ke bedosa, pia mega orang ke udah dipilih Tuhan. Semua mensia, semua mensia diselamatka Tuhan. Ketiga tu, orang deka diselamatka ari nama dah? Munyi aku madah, setiap iku kitai nya tadi ti minta tulung, minta saup, dia orang nya nyaup nuan, nulung nuan ari nama. Peratika enggau badas ke ditu nya tadi menyadi jaku tanya tu ba Matthew bagi satu ayat 21 laban iya deka nyelamatka nembiak iya ari dosa sida. Kati ke mensia nya tadi bedosa? Kati ke nuan enggau aku bedosa? Semua kitai tu bedosa. Oh nuan madah nadai ku bedosa enda kala bula. Sapa kita enda kala bula angkat ke jari? Aku enggai ngangkat ke jari laban selalu bula. Laban aku bedosa. Ati mensia tu bedosa. Menyadi dia kitai selalu mega dosa kitai ti ngalahka kitai tu. Lalu nya deka diselamatka Tuhan. Menyadi mayuh utai deka diselamatka Tuhan. Iya ulih nyelamatka nuan ari penyakit, nuan Tuhan ulih nyelamatka nuan ari rasuk antu, ari nama-nama pemedis, penusah, Tuhan ulih nyelamatka nuan nya. Tang utai ti deka diselamatka Tuhan ti lebih agi penting iya nya ari dosa. Laban dosa tu mai pemati keseluruhan dalam pengidup, mati semengat, mati tubuh kitai. Semua mensia bedosa menyadi. Semina Jesus Kristus aja ulih nebus dosa tu. Jesus aja ulih ngubat dosa tu. Jesus aja ulih mai kitai keluar ari pengidup dikengkam ada di, di nama nya tadi diikat oleh dosa tu. Orang deka diselamat ari nama? Ari penyakit, ari ke nadai duit, suntuk, ari bankrupt, Hari nama ditu? Jesus nyelamatka kitai ari nama? Ari dosa. Menyadi nama kebuah pia mayuh orang ba dunya tu aku enda nemu laban aku enda enggau orang uhh prayer healing aku enda nemu bisi kena kitai. Mayuh orang ngenatai kediri minta diselamatka ari penyakit. Tang iya agi bedosa. Nemu kitai Setiap kali kitai besampi ngagai orang nya nya tadi, udah iya gerai, iya enda enda betobat, enda ngesal ati ke dosa iya. Penyakit nya agi iya ngumbai diri empu udah suman ari penyakit. Enda ibuh ke Tuhan agi. Baka nya mega menyadi dalam pengidup kitai, dosa tu agi malut kitai. Penanggul mensia iya nya dosa ba dunya tu. Nya kebuah kitai ba dunya tu menyadi, mayuh dunya nya beperang ketegal dosa. Laban mensia ke egois, mensia nya tadi, kesumbungan mensia agi mengkang laban pengidup sida iya bedau disumanka. Laban penyakit siti terutama nya dosa nya bedau diubat. Semadi meh sida arapka Tuhan Jesus Kristus bisi ngembuan ati ti lembut, ngembuan ati ti Badas, ngembuan ati ti transformasi diubahka ulih Tuhan. Kitai meda gaya menyadi enti setiap kali orang datai ngagai pengawa relay munyi ke deliverance ke, pengawa pelepasan ke, healing ke tauka nama, baka nama orang datai. Tang nya semina nyumanka penyakit aja. Engka. Engka. Tauka nyuman ari semua pemedis, ari semua penyuntuk. Tang dosa agi mengkang bedau ulih disuman, laban sida bedau amat ngaku Tuhan Jesus nyadika Tuhan sida. Beguna mendar tuju Jesus datai ke dunya tu. Setiap kali kitai ngintu Hari Krismas, ukai naka ke ngerami diri empu, tang kitai ngerami dosa kitai udah diampun ulih Tuhan. Dosa kitai udah diambi ulih Tuhan. Ulih pengada Jesus Kristus datai ke dunya tu, ulih pemati iya ba atas kayu regang, enggau pengangkat iya ari pemati nya lalu niki ke serega. Diatu iya ba mua kanan Allah Taala besampi ke nuan enggau aku ngemataka pengidup kitai. Kitai enda kediri. Semaya Tuhan menyadi iya enda enda tebelengka maya kitai tu udah arapka Tuhan. Oh, nuan udah arapka Tuhan nah. Lalu enda ibuh ke Tuhan agi meh kitai. Kekadang runding kitai menyadi kekadang beketu iya nya tadi. Sema orang nya tadi udah baptisa, udah meh aku tu baptisa, udah diselamatka. Menyadi baptisa semina simbolik kitai nyerahka pengidup diri empu ngagai Tuhan. Tang dosa kitai lebuh kitai nerima Jesus Kristus nyadika Tuhan pengidup kitai. Nya meh maya dosa nuan diampun oleh Tuhan Jesus Kristus. Enti nuan nya madah, Aku enda kala bedosa, ku nuan. Nadai kala munuh orang, enda kala bejaku jai enggau orang. Menyadi, kitai salah. Laban semua bela udah bedosa, ku Tuhan. Nuan enggau aku semua dah bedosa magang. Nama kebuah dosa tu beguna bendar patut diputarka kitai? Laban dosa nya tadi ngasuh kitai jauh ngejang ari Tuhan. Nya meh tuju Tuhan Jesus datai ke dunya tu. Lebuh maya Adam enggau Hawa bedosa, dia dua iya diburu ari kebun Eden nya. Enda agi diau dalam hadirat Tuhan. Enda agi diau dalam kandang Tuhan. Laban Allah Taala kudus, mensia bedosa, dia Tuhan nya tadai laban menchi dosa, dia dosa mensia nya tadai diseraraka ari pandangan Tuhan, ari mulia Allah Taala. Menyadi beguna endar kitai enda tunda mutarka masalah tu enggau dalam. Setiap kali kitai bedosa nya kebuah sampi Tuhan Jesus, sampi iya nya tadi enda ngasuh kitai nya ngelengkaka leka sampi tu. Tuhan ampun dosa aku. Asuh aku enda agi ngelari kediri ari semua penguji. Ba pengujung leka sampi nya beguna bendar. Ngambika setiap kali kitai besampi minta ampun ari Tuhan, kaul kitai enggau Tuhan rapat. Dosa enda tu enda dilengkaka kitai. Nemuka dosa dipeda kitai, dosa ke dalam ati enda dipeda kitai. Menyadi nadai mensia ulih meda nya, semina Tuhan ulih nemu nya. Nya kebuah utai ti peratika kitai ditu, iya nya kitai orang ke bedosa. Nya kebuah Jesus Kristus deka nyelamatka nuan enggau aku. Ba Rome bagi tiga, laban tu masalah orang Rome ba maya nya. Dia Paul madah, kitai semua bedosa magang ku Paul kitai mensia tu. Laban Adam enggau Hawa nya bedosa, peturun nya udah dalam pengidup kitai. Pelaba aku lebuh maya anak kitai nya diada, nadai kitai nya ngajar anak kitai bula nya. Laban nya semula jadi. Anak kitai ulih bula. Ku nadai ku ngambi pinsil nya tadi apa ku iya. Enda nemu iya udah bisi ngambi pinsil nuan. Laban iya nya ti semula jadi pengidup kitai semula jadi dosa nya udah bisi diau ba kitai tu. Turun ari Adam ku Hawa. Nya enda kena diselesai kitai. Lalu dosa dagin kitai. Penuka kitai the pleasure tauka pengingin tubuh kitai mega enda kena diselesaika. Ulih darah Tuhan Jesus Kristus. Nya kebuah setiap kali kitai ngintu Hari Krismas, kitai ngingatka, ngingatka Jesus Kristus, tuju Iya datai ngagai dunya tu. Menyadi, nya meh kebuah beguna bendar Jesus enda tau enda netapka Jesus, anu Allah Taala netapka nganjung Jesus datai ke dunya tu. Laban Iya deka nyelamatka semua mensia ari semua dosa. Enda iya ti nyebut, Oh beri nama Tuan Jesus. Naka nya aja. Nadai. Jaku Tuhan enda naka nya aja. Ji kitai beratika iya ba ba pun tadi. Ku iya madah, Iya deka ngadaka anak lelaki tu, Josep, ku iya, siku tu. Lalu iya nuan deka meri iya nama Jesus. Jesus empu, Allah Taala empu ngasuh Joseph meri iya nama Jesus. Laban iya deka nyelamatka nembiak iya ari dosa sida. Nyadi nya juluk ati kitai lebuh meh kitai ngingatka Tuhan Jesus menyadi Tuhan Jesus dalam Bup Kudus tu, nya meh juluk ati Tuhan datai ngagai dunya tu. Ngambika kitai ngintu Hari Krismas chukup bereti, ngambika Hari Krismas chukup diramika kitai penuh enggau pengeretian, penuh enggau ati ti gaga, enggau ati ti chukup iya rindu laban iya nyelamatka nuan enggau aku ari dosa. Kati kitai dah udah nemu tanya tiga iti tu? Saut dalam ati diri au. Nama kebuah Tuan Jesus diberi nama ne? Nama kebuah Tuan Jesus tu? Allah Taala meri iya nama Jesus. Nama kena nama nama Paul deh. Or Stanley deh. Laban penyelamat kitai. Nya aja jawapan iya. Sapa orang ti deka diselamatka Tuan Jesus dah? Semua mensia, orang Judah enggau semua mensia. Orang ti deka diselamatka ari nama? Ari penyakit? Ari ke nadai duit? Tauka penyuntuk? Ari nama? Dosa. Nyamai meh ne pas magang au. Pas magang. Nabi Isa nya translation deh nya. Nyadi ila kita nyebut bisi nabi, bisi Tuhan, bisi juruselamat. Nya title diberi mensia ba dunya tu nitihka Bup Kudus. Asal nama Jesus. Okay, Jesus. Title iya mayuh title. Jesus Kristus, Jesus Messiah. Ila kita belajar ke nya. Uh, Kristus anointed. Nah, Messiah mega dipilih. Ya, reti iya. Semua leka jaku Hebrew, jaku Greek nya ti bisi reti iya. Nah, tang Jesus tu nyadi kepun iya. Nyadi semua utai bukai nya title iya, reti iya ngambi ke nya. Ha? Nyadi iya ti ngumbai nabi, iya ngumbai pengajar. Nyadi iya ngumbai Messiah, mayuh Tuhan. Nyadi Elohim, Rapha, semua nya laban iya Allah Taala. Okey, iya semina Jesus aja dikarap kitai. Okey, Isa Al-Masih, nya dulu kelia diatu orang enda nyagi kitai nyebut nama Isa Al-Masih. Jesus ari diatu. Okey, laban nama kebuah ditukar ngagai Tuhan Jesus, ah bisi sejarah ba Malaysia tu. Okey. Laban perintah kitai enggai nyebut Isa Almesih ngeliru ke sida, ku iya. Nemu kita? Haa. Kelia agi aku macha Bup Kudus lama kelia da Isa Almesih. Haa, Isa Almesih. Haa. Nyadi diatu kitai Jesus Kristus. Haa, Almesih nya Kristus. Haa. Haa, bisi kebuah iya sejarah ba Malaysia tu. Nya nya ukai Bup Kudus nyau translasi jaku. Ha, terminologi dikena orang. Nyadi Jesus tu mega ka dibuai orang mega dah. Nyadi tang kitai agi ngetan ke nya Allah Taala ka dibuai orang. Tang kitai Sarawak ditu bibas. Kitai puji Tuhan bibas. Okey nadai kitai ditagang orang ngena nama nya. Okey mereti. Ila kitai bisi bejurai enti kitai ngaduka teaching khas ngagai tu. Ha, nyadi puji Tuhan. Aram ti sama diri, aram kitai sama muji Tuhan. Ku ngarapka kitai lebuh maya kitai ngingatka hari Krismas. Ukai ngingatka Christmas tree yo. Ukai ngingatka pasal lighting ti bekelip-kelip nya. Tang ngingatka Tuhan Jesus. Kitai makai, kitai berami gaga bekunsika blessing of God. Ke maya kitai meri pangan diri ngasuh ngabang, nya meh blessing Tuhan aku ngagai kitai semua. It's a blessing tauka berekat Tuhan. Ok puji Tuhan. Ni bala team kitai belagu. Lagu Christmas kitai mah. Manah pagi tu kitai lagu Christmas. Bisi lagu Christmas? Ok stand by dulu kitai relax. Ku ngasuh kitai gaga ati yo. Adi ngambi ke kitai nya bisi Tuhan dalam pengidup kitai. Bulan 12 tu hari Christmas kitai bisi Christmas lagu Christmas. Hello. Slow. Hello. Okey, bisi di dalam taluk nyadi ngagai bala ke nadai ulih bekunsi dulu lagu iya Pengandal Dalam Dunya, Joy to the World. Eh dah, nanti saya satu, dua, tiga. Music. Tuhan naka meh pengaga pengandal ati penatai nuan lalu nama nuan Jesus ti nyadi ke pengarap kami pun pengarap kami. Jesus ti mai kami selamat. Jesus ti nuchi dosa kami. Jesus ti datai ke dunya kitu laban nuan rindu ke kami. Kami enda kediri Tuhan lebuh maya kami diau ba dunya tu. Nuan semampai enggau kami Tuhan. Nuan bisi enggau kami Jesus. Terima kasih Allah Taala laban Roh Kudus nuan ngintu kami. Pengasih nuan besai dalam pengidup kami. Berekat ke setiap iku menyadi kami ke ditu ti ngemulai kediri ti bejalai mindah kin kia maya hari Krismas tu. Tuhan nuan bisi enggau sida. Nuan bisi ngelingi sida, ngelindung ngayung ngiring sida. Terima kasih Tuhan, awakka kami datai baru dalam pengawa ke nyembah nuan. Setiap kali kami datai, kami ngadang nuan bisi enggau kami Tuhan. Dalam nama Jesus ku besampi. Amen. Amen. Puji Tuhan.